Здравия желаю господа. Сегодня я на ваше внимание предоставляю песни народного артиста Узбекистана, Туркменистана, Каракалпакстана Камылджана Атаниязова. Слушайте и наслаждайтесь. Спасибо за внимание. Ассаламу алейкум, құрметті елдастар. Мен бүгін сіздерге өзбек халқының бүйік санаттары Камылжан Атаниязов жирасыдағы қошқылардан өзім хавастар сифатида қылган монтажларымнан намуналарыны тардин қыламан. Шу монтажлар ичиде Камылжан Атаниязов ижра қылган тойларыңыз мубарак. Ада бақтым, аталықның малын бақтым сәхәрді деген қошқылары орын алған. Ештік маза қылын. Рахмет етібарларыңыз үшін. Біз яш уақытымызда ада бақып, мал бақып, қой бақып, су аяға еткеміз. Кіші бір дәнеге шындай болып тұра алмайды. Секен-секен өсіп, секен-секен аяға етеді. Мәне шу яш уақытымыздағы пада баққан дәуірлердә халқымыз тамамына иҗат кылынган бер кичкене әшүләрне мен айтар идем. Шуны бер ядлап шу вакытны бер эске салып, 13-14 яш вакытымызны эске салып, сезгә шуны ачып бермәк. Малын бақтым бәрде. Аталықтың малын бақтым бәрде. Өзі тұрмай ұйғаса дей сәхәрде. Şirgen kaşlar yey, küzdün yaşın dey. Çakmak taşla onunu birer neferde. Yürekimde bal kura bittiler, mana kümül birin bağrı bütünler. Hayra düştüm sevgilimler iyi dostlar, sizin yolda kümülüm yarda şu güller. Kazakonda yoruna sürsem sürülmez. Yatillerde cefa çeksem bilmez. Yatillerin ey bağı bilen bahçesi, öz gelinin yantarın çekürülmez.
Azam bilen mar haydedim azadana Şairim malınla derdi kadala Sevgenimden kabar bir seher kişi Sülçüge şiirin can tadala Sevgenimle kadar bir seher kişi Sülçüge sülçü can tadala Kuma kılayı aziz can tadala Bu eşürlerine aşklanan hemme kıskırışa verdi, hemme pahada vakkan mı değil mi? Thank you.
I'm going to go to the next slide.